Ælak og nú er þetta markan á milli, þá kemur Logi. Logi fljótur heldur en Jóhannes og hann með skot! Og þvílíkt mark hjá Loga Tómassinni! Sá kann að skora mörkin! Frumu fleigur! En þetta voru mistökarnir hjá Káringunum sem að höfðu heldur betur tækifæri til þess að refsa Víkingunum. Trubbuðu boltanum, einslög sending Brynja, Logi og bænt! Víkingur 1, Káur 0! Þvílíkt mark. Káringarnir kannski aðeins hettnir hann að fyrstu sókning Víkinga rétt á undan þessu. Svo eru Káringarnir í vænlegri stöðu til að... Kári. Nikolai með sendingu hér, hún frábær, Birnir Snær! Annar mark Víkinga hér, já! Birnir Snær að koma! Víkingum í 2-0, frábær sendingarna hjá Nikolai Hansen! Frábær sending hjá Nikolai og Birnir er vakandi í ólíkt Kristni. Það bara boltan bak við sig og Birnir neitt á móti markmanni. Klárar mjög vel. Annar mark, Birnir Snæs á þessari leiktíð. Leggur hann fyrir sig og setur hann síðan alveg öryggi. Það er þess að hann ókast að koma inn á teginn og síðan kemur hér og skyndir svo. Arnór Borg er að sleppa hér í gegn, hvað gerir hann? Kenny sækir hann, Arnór Borg er að skora þriðja markið. Káringarnir teknir hérna í bólinu. Þeir sækja rátt á þá og refsa. Nákvæmlega það sem vorum að tala um. Þeir voru væru kærir, Víkingarnir bara grimmari á seinni boltan eftir hérna hótt og svo kemur annar bolt inn í og bara Víkingarnir vinna þá boltan. Þeir voru bara fljótari fram. Heikilega vel gert hjá stráknum. Vel klárað hjá Arnóri, hann fær boltan hérna inn á, hann á alveg